Kuligeria abasaya ba Chelsea amo n'Abakenya abo baganitie oburayi bubwate obwasyoku obokurumi botayo nabo bamusugetie oyo kabire omuwasiri bw'oburendi omosike Dr. Fred Matiang'i elio konyara kabaha kuligia kirugo ky'oburayi bwense ase obochori obonene bw'omwaka bwa 2025 kolengana n'ekiombe kia Gusii Professionals gwetera ase omunyakirugo obo Moses Nyakiongora bono omugusi nigo aganeirie kumwakira eko kumusike Matiang'i gochiase ebisako binde byesiko munagotumanya mulikito Kiripati Kobe Nobochori obonene bw'ense ya Kenya bugenderete kuba ogukya omwaka o 2027 kera chinsemo chirime yense nigo abantu n'ebisaku bagenderete kwiyarigania kurwa ogosira ase okubwatesya uri banchete orogongo rwa Gusii tiruratigwa magega ase ebirundo byokuria ekirugo ky'oburayi bwense kwaro jenarenge meru the day koraba kwani igoro myaka ebere tubwate bengere gotugokie mwaka oyo mo ligikura kiatangazo na kiregento go intensify one build alliances, organizing structures indekarago cha kalende campaign tumako and abantu amako and full plastic ababotani besokirie na komwa okoboko yokabeire muwaziri bw'oburendi bw'ime Dr. Fred Matiang'i na nigo omubaro ogenderete komenta kerituko Moses Nyakiongora no munyakirugo bw'ekiombe kia Gusii Professionals Abagusii ntoramo nande ntotagete koba mono kubuga buna tole obo momboro omoyo noro ibintu mire bigo chake igo byareta gwatana nekanago keigo lakini Abagusii ase baika bonsi bona iga ngorane tugukwana ng'enelio gielimo korengana na Nyakiongora ogwesokia kwa Matiang'i no kurangirwa akurwa ase ebiroro bya Gen Z amo nerombe yende ya orogetio gutaisaneka kwabo iguru y'oburayi borobono tebe mono buna Dr. Fred Matiang'i tingo teba na bwesokiri wasene yasogeti abantu bamurigia nyemuyinyorete especially Chelsea na abande ebaroche na umuntu tutagete obwate birengereri byeito noyo Dr. Fred Matiang'i iguru y'omubaro bwa abaorokirie ganga yokuria ekirugo ky'oburayi bwense buna David Maraga na Fred Matiang'i nigo Nyakiongora goteba buna abagaka kurwa sorongo rwa Gusii mbachigikaransia bwabere eri banyane ko bakomwa okoboko ori obwate omunguso munene okuburia ebirugo ebikingo ngocha bore bwareta ibereragete no bombo jugete botari torate botabwenereti igo inye babere bagotena bagaka baikaranse babange igasi nechi nyinge no mugaka Justice Maraga nabwatenere obuyabugaye Fred nabwato obuyabugaye Nyagusira Simeon Nyachae ebiro aboretie oburayi bwense nigo airete birugo byonsi kurwa sorwango rwa Gusii yani Kisii na Nyamira buna County kolende omunguso Matiang'i nigore omonene korengana na Nyakiongora omunguso ye no le igoro kobworio Nyachae mwaete ne miaka ya eri nerenga miaka 23 ine miaka menge ebintu bya change abantu bagoteba dynamics have changed Matiang'i gworo seri erieta Mugusii ndatanya goiko Mugusii tanya goika level ye national level asogo itabu kere kona yense nabagaka n'abantu abana abantu abanene ogosemeria nkoro iguru yo kurigia ogusirwa kurwa isiko na omugusii kwimanya gisiasa na kwenekia oburayi obuya gukia sense ya Kenya tebie gente getengo cha gokorande na bako gekora airo bogambia tena ngo change ndense ese nebwate potential na batoko bona chi Asian Tigers bali bagoteba emyaka ebere yoka etigarete na emirindo ya gisiasa nigenderete kubwata ense negitariki rituko riri wagachikura no gutangazwa kumubi ikiranirwa naryo umaende bwacyo kobokorolekana uri botereketembe TV kurwase county ya Kisii amaletane Gilbert Kobe